Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Ini video pertamaku, yaitu squishy collection. Kalau kalian mau aku langsung bikin, kalian jangan lupa pencet subscribe dan like dan komen yang baik-baik ya, jangan yang jelek-jelek. Oke, aku langsung mulai. Yang pertama di sini aku tuh ada panda ban. Itu slow banget. Oh ya guys, BTW itu apa dulu namanya? Aku cuma punya squishy 5. Maaf ya kalau aku baru ngoleksi. Tapi baru ngoleksi tuh kayak udah lama gitu. Panda ban warna oranye. Oke, yang selanjutnya aku ada ini. Itu adalah labu warna hijau. Ini nggak begitu slow. Nasinya double jeans, ada gantungan kayak kuncinya, tapi aku copot. Slow racing banget, dan ini agak hard. Nggak suka banget. Oke, next. Aku ada yang dalam berat, aku kasih hiasan kayak gini, emoticon, dan ini squishy-nya. Itu gak slow. Maaf ya kalau kalian gak kelihatan. Ini ada gantungan kuncinya. Oke, next. Ada license, license. Ini Wakey Bro. Slow racing bang. Oke, ini ada packagingnya. Itu made in China. Nih, made in China. Oke, next. Ini squishy yang terakhir, yaitu squishy by Layplay. Slow racing banget dan soft. Kebalik-balik. Oke, aku sini ada packagingnya. Ini dia packagingnya. Ternyata lele, mana dah lele headcahop. Ini gede banget. Oke guys, segitu aja ya videoku. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini, dan komennya yang baik-baik ya. Aku doakan kalau komen yang baik-baik akan mendapat rezeki yang banyak. Dadah.